Махкой, ассаламу Ӏалайкум, юха. Ас жим хьалхо, ши-кхо сахьт хьалха хӀинца цхьа видео яра, и цхьа аудио дӀаяздина волу, оцу Харон бохуш, оцу стеган номер езар бохуш, срочно связи валахьара аьлла. Цуьнан Делан къинхетам шорта нах орцах а бевллера цуьнан, цхьаъ санна кхоъ номер яийтинера, иштта аьлла дозвониться ца далуш, хала атта цхьаьнга дӀакхаьчна телефон тоьхча вистхила. Уже четвёртый номер карийна суна цуьнан. ХӀинца связи дойла цуьнца хууш а ду, тӀаккха цигахьа Харонца ша ма-аллара, цхьацца хӀума, ас цхьацца нахаца связи ваьккхина, цхьацца хӀума объяснить дича, шена хаа ма ца хаьара, и ша дерг ша шен кӀант гича иштта Ӏовжина, иштта дина къамел дара ша аьлла. Иштта вистхилара иза, юха тахана цигахь йолу хӀуманна, тахана делахь, кхана делахь а, более уже развёрнутая информация вайна хаа декхар ду, Дала мукъалахь. Цига дӀалаьцна всего ворхӀ кӀант ву бара, кхоъ хьаваьккхина хилла цигара. ТӀаккха хӀара чохь сацина хӀара виъ ву баха. В общем, кхин а цхьацца рассылкаш а шуна хеза хир ю. Жима собар дина тахана делахь, кхана делахь а цхьа более цунна развёрнутый материал хир ю. Со волчохь хир яц, наха оцу юккъехь болчара шаьш дуьйцур хир ду цунах, иштта дуьйцур ду аьлла соьга. Цундела цхьа жима собар дийр ду вай, Дала мукъалахь. Дала аьтто бойла массарна а, Дела реза хуьйла сагатдинчарна а, и связи бойла, и номер, и аудио соьга кхийтинчарна а Дела реза хуьйла. Суна тӀехь цхьа 300 раз хьаеана хир ю соьга иза юха. Номераш дукха яийтина, тӀаккха связехь ду шуна вай цуьнца цхьаьна. Дала аьтто бойла массеран. Кхин рассылать ма яйша цигахь, уже вовше связи бойла шуна нах. Дала аьтто бойла, Дала диканиг дойла массарна. Цхьа хӀума эр ду ас единственное. Ас селхана элира, хьажа-хьаьжа дийца йиш елахь, дуьйцур ду аьлла. Шорта разный хӀумаш тӀехь болх бу шуна беш. Шуна къемат ца хезаш хӀумаш а ду шуна дукха шорта, шуна ду-дац хаза а ца хезаш а ду шуна дукха шорта. Ас и сайн хаа хууш бохуш ду шуна, ас бохучунна ас жоп ло. Цундела хийла шуна дагахь доцче бала а кхочуш тӀаьхьа а ду, хьовса а хьовса шуна. Цундела иштта аша хӀума олуш хилахь, ша тӀекхаьччунна шена цхьа бохам хилча, хало хилча, дог Ӏовжий, хьанна а хӀуъа а дага а догӀур ду, милла а вист а хир ву, но цхьа сиха ма лахьара шу, жимма хӀума разобраться дахьара аша аьлла, единственное, иштта дехар хир ду. Дукха хӀуманна ойла а йо шуна, дукха хӀуманна терго а йо шуна, хьовса а хьовса шуна. Ницкъ кхочуш меттигаш а ю шуна, ницкъ ца кхочуш меттигаш а ю шуна, разный вопросаш хуьлу шуна. Цундела просто вай дагӀан цхьа сихделла цхьа хӀума аьлча, хийла оцу нахана, оцу гӀуллакхашна ара а бевлла, сагатдеш лелаш болу нахана тӀаккха царна халахета, халахетча а церан а бехк бац дуй. Иштта хӀума ду-кх. Дала аьтто бойла массеран. Тахана делахь, кхана делахь более развёрнутая информация хаа декхар ду-кх вайн. Ӏадика йойла шун.